Fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum syahra falyasum. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilu iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sadaqallahul adzim. Alhamdulillah. Mari kita sama-sama menghadapkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna wettuewe nawerengngi Puang Allah Ta'ala pappenyameng maega. Pappenyameng iya de nulle lakke-lakke, de nulle bilang-bilang, begitu banyaknya. Gangkana napakkuli-kuling Puang Allah Ta'ala kukurangi. Ri tujunna asukkurukenna tauwe. Bahwa mega ladde atakku naseng Puang Allah Ta'ala, de namaelo sukkuru. Gangkanna ilaleng surah Ar-Rahman, lebbi wekka 30 napakkuli-kuli Puang Allah Ta'ala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Samanna makkeda Puang Allah Ta'ala, agapi je melo muassakkareng? Iya. Na setiap detik murasakangngi pappenyamekku. Iya. Setiap menit, setiap detik, de nengka napaja ipeneddingi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Iku bunga motoki, naikarawa rota. Nangka mukkuru kedo-kedo, alhamdulillah, takko utu mukki. Iku ikarawa rota, na de gaga kedo-kedo, iko engka to malasa, takarawi arona, na dena nakedo-kedo, ai, macawe di itu. Iya. Iku karawa arona tau na dega kedo-kedo koro, ai, macawe ni itu. Iya. Narekko engka mopi kedo-kedo koro, alhamdulillah, kedo mopi jantutta. Yero jantutta de nakana paja kedo. Namo matinroki kedo to. Onro pentinna ero jantung ero. Uppanna pana dena nakedo, dena kedo jantutta, pada salama. Pada salama. Makanya itu narekko bunga paseddiki takkarawa-karawa rota. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iko takarawa rota bunga paseddingi, engka ibaca makanja ladde. Nah, baca-baca ye. Nah, narekko bunga paseddiki. Ya. Jadi setelah membaca alhamdulillah, alhamdulillah ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Ah, lanjut baca. Agi baca. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha zahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Magi dibaca ye? Yellauwi ri Puang Allah Ta'ala barakka'na. Barakka'na yusura ye, weddingngi malomo-lomo ipegau sempajang subuh e. Ye. Malomo ipegau decengnge. Kemudian, barakka'na ye, barakka'na yusura e, mompo ku cita-citata nawa-nawatta. Matu narekko pura ka massempajang subuh, melo ka matu makkue. Engka matu melo pegau. Jadi setelah kita bangun itu, jaji rencanata. Tapajaji rencanai, matu. Ko pura ka massempajang subuh, isi matu melo pegau. Ye matu ko pura, ye isi matu ye. Jadi tipuni, tipuni rencanata sebelum kita melaksanakan salat subuh. Luar biasa ya barakka'na sure. Makanya selalu kita lakukan ini setiap moto. Tapala moto, ya. Tapala alam nasyrah. Magampang ladde. Jamaah yang dimuliakan Allah, mari kita mengirimkan salawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, ye makkekkewe kita menghitung jam. Ya, mabbila jam ni. Natama Ramalang. Iko juma riolo, mabbilang esso mopi. Makkeda tinggal 7 hari. Isenna pabbajana tinggal 6 hari. Iye makkekkewe tinggal menghitung jam. Ya, mabbila jam ni bawang. Ya, siaga jam ni ro. Ya, lebih mani 10 jam. Jadi oleh karena itulah hadirin yang dimuliakan Allah, makkeda gurutta Pak Quraish Shihab di dalam salah satu bukunya bahwa yero Ramalang, ye barai topole. Topole. Engka tamu, tamu yang mulia. Ye topolewe, topole punggawata. Ye, punggawata melo engka. Itu narekko guru, tabe, idi guru e. Narekko engka punggawata melo pole, pae. Siap manengi sedding. Ye. Yero idi Pak Desa, Pak Desa, ye ko engka punggawata melo pole, engka de melo, engka Pak Camat. Siap-siap ki. Engka Pak Bupati melo engka. Aga biasa pego narekko melo ke Pak Bupati? Ah, siap-siap ki. Ya, siap-siap segala sesuatunya. Engka persiapan. Tega matu monro parkir otona. Tega matu monro itaro sandalana, sepatunna dan seterusnya. Itu dipersiapkan segala sesuatunya. Tega matu anggotana melo ipatudang. Apalagi narekko Pak Gubernur melo engka. Ye ko engka pengumuman baja atau sebentar ini engka ikiringi sure Pak Bupati. Gede melo engka Pak Gubernur, okko Sidrap. Tegi melo jokka. Lokasi ini tu nanti dia mau datang di Masjid Fajar. Weh, ye Pak Bupati, mappamula Kapolresna, Dandinnya, Pak Camatna, Pak Desana, semuanya ditelepon semuanya. Ah, Pak Camat, engka Pak Gubernur melo engka. Siap. Persiapkan di Titi Aji. Engka Pak Gubernur melo engka. Ye Pak Desa sibuto. Aga napego Pak Desa? Semua bendera dikasih naik. Umbul-umbul dikasih naik. Niga melo engka? Melo engka punggawata. Punggawana Sulawesi Selatan. Magi nakoro? Iyero melo engka adalah tamu yang mulia. Tamu mulia melo engka. Sama dengan Ramadan ini. Iyero melo engka iyero malangi adalah punggawana ulengnge. Sayyidus syuhur. Punggawana ulengnge. 12 uleng napancaji Puang Allah Ta'ala. Iyena punggawana. Nasaba itu sewa-sewa engka maneng punggawana. Ye punggawana malaika niga? Malaikat Jibril. Punggawana jingnge? Niga tosi punggawana jingnge? Namanya jin ifrit namanya. Ya. Punggawana essoe? Niga tosi punggawana essoe? Namanya hari Jumat. Sayyidul Ayyam asenna. Jadi ku Jumat itu punggawana essoe. Ya. Punggawana to mallaboe. Niga tosi punggawana to mallaboe? Namanya Nabi Ibrahim asenna. Punggawana to sabarae. Niga asenna punggawana to sabarae? Nabi Ayyub asenna. Iya. Punggawana to sabarae ro. Iya. Niga tosi le punggawana to borroe? Engka to punggawana to borroe. Niga iyaro? Namanya Fir'aun asenna. Tapala maneng asenna ro? Punggawana to sekke. Niga tosi punggawana to sekke? Namanya Qarun asenna. Ya, Qarun. Punggawana tasekkero. Ya. Iye matu ko seremoninna Puang Allah Ta'ala. Engka maneng banderana tauwe. Benderana tauwe. Iyaro ko bendera matu ro ko padang mahsyar, nasappa maneng tau gaganna. Nasappai punggawana. Niga punggawata ini? Wah, iyaro ini punggawata kan Nabi Muhammad. Iyaro matu okko ke bendera Nabi Muhammad monro. Ya. Sininna to sabarae, pura ko lino malasa. Maki ta malasa kasi sabara. Okko Nabi Ayub monro ya benderana. Iya. Punggawana to malaboe. Mai to malaboe. Sininna to bessa ko lino. Ke punggawana. Na Ibrahim. Iya. Punggawana to borroe. Pura ko lino mapparenta. Mapparenta maka pokokna natinda sara'na. Iya. Alena naseng punggawa degaga sena. Kai. Firaun punggawana. Iya. To sekke. Sininna to sekke, maddeppungeng maneng to sekke. Nega tosi punggawana ero, engka banderana. Okkoro to sekke manengnge. Punggawana La Karuna asenna. Iya. Punggawana to sekke. Iya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi punggawana ulengnge melo engka. Ramalang. Makanya, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis sangat populer sekali. Makkedai Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadana, harramallahu jasadahu ala niran." Nigi-nigi to mario, nigi-nigi to marennu uttamangenna Ramalang. Magi to makkero marennu? Marennu atinna, meloni, magi je kasi depi ga Ramalangi. To melona mappuasa. Depi ga Ramalangi, to melona mattarawe. To melona mabberjama. To melona mangaji. Pokokna meloni sibuk. Depi gage. Toli maddani ro. Toli muddani ko Ramalang. Magi naseng Nabitta, "Yeko engka ummaku makkoro, simata muddani," maka Nabitta, "Harramallahu jasadahu ala nir." Naharangi Puang Allah Ta'ala apinna pole ri piranakae. Nappiki marennu, naharangi pemeng Puang Allah Ta'ala olita. Apalagi to mappuasa memenna. Apalagi to maddoja memenna nataro sempajang. Weh, luar biasa metto ya Ramalangi. Makanya, gini, engka kode. Engka kode ku Puang Allah Ta'ala. Kodena Puang Allah Ta'ala. Aga kodena Puang Allah Ta'ala? Untuk memasuki Ramadan ini, kodena Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu." Sininna to mateppe'e. Kode iya. Magi naka makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhan nas." Silakan itu. Ku makkeda, "Ya ayyuhan nas," sininna tauwe. Umum, sininna tauwe. Ya po iye, Ramalangi, "Ya ayyuhalladzina amanu." Sininna to mateppe'e. Jaji, ye tomi tu pale na makanja rennunna tauwe, narekko makanja teppe'na tauwe. Ku de'na makanja teppe'na tauwe, nulle marennumo, tapi lettosi rennunna. Magi je iko marennu melo tama Ramalang, kadewe. Mega si matu isaro ye. Mega si matu sarota ko Ramalangi. Kade maga memangi. Kaidi jama-jamata nasa mabbalu ese. Mabbalu aga senna ero kurang rorengi. Mabbalu pappabuka. Mabbalu pappabuka. Sibuk maneng matu ko Ramalangi ro. Iya. Mabbalu wajaju, mabbalu dan seterusnya. Kadewe, mega si matu ilolongeng saro ye. Nasaba to melo mabbalu, ya, to melo mabbalu ko Ramalangi mati. Mega pagelli. Marennu ero nasaba mega sarona. Ye. Jaji rennu makkero, marennu mato, marennu mato tapi lengi rennuna. Lengi rennuna. Ya pun narekko benneng makkeda we. Alhamdulillah matu ko Ramalang kasi wedding si mega dui to melo massumbang. Lengi rennunge. Tomelo matu massumbang ko Ramalangi, nasaba mega matu duita. Melo assumbang matu ero sarota ro. Lengi rennunna. Iya, bettuanni ero rennu ero, rennunna to mateppe'e. Rennunna to makanja'e keyakinan. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, sebelum tama Ramalang, purani najelaskan anre gurutta maneng koe. Sebelum tama Ramalang, beberapa hari juga saya sudah sampaikan di sini. Makkedai, narekko tamani uleng Sabbang, tamani uleng Sabbang, tungke-tungke cemmeki anniaki. Tungke-tungke cemmeki anniaki. Cemme aga senna? Cemme toba senna. Matu iye, matu. Engka mopa wettu cemme matu. Engka mo matu wettu cemme. Ye. Ko depa tapura cemme subuh nangi, cemme eleki matu. Ye. Matu narekko melo tama labu essoe, melo tamani Ramalang, maka okkoniro tapassangka-sangka niatta cemme. Niat tobaki. Carata cemmero, majjenneki yolo. Jenne pada jenne sempajangnge. Pura yero maneni. Ya. Wakkatta dio toba na karena Puang Allah Ta'ala. Dimulai dengan kanan tiga kali. Nappa kiri tiga kali. Nappa yase tiga kali. Iye ko tabolo yase, iye. Tabolo yase. Sibattu atitta. Puang. Talollo manengngi sininna dosaku, Puang. Dosana ulukku, Puang. Dosana matakku, Puang. Dosana timukku, Puang. Dosana doccilikku, Puang. Dosana atikku, Puang. Dosana limakku, Puang. Dosana ajiku, Puang. Talollo manengngi sininna dosaku, Puang. Jadi tapakkuro matu carata cemmero. Atitte laleng ro. Atitte laleng. Ye, aja mo tagora. Puang. Mega dosaku, Puang. Aja mo tagora. Ya, nengkalinga matu bali bolata. Ye, kade magi je bali bolana gora-gora ro cemme. Jadi cemmeta yero atitta sibattu ye. Nasaba itu agamata, makanja ladde ku sibattu tellu ero gagero. Sibattu tellu. Tega sa sibattu tellu? Sibattu timutta. Sibattu to atitta. Attetta sibawa atto'ta. Atte sibawa atto. Yapo ko yawa aja mo tapasibattu ri yawa ro. Engka mo paciddi ku ri yawa ro. Jadi atte, atto, itu si ku yawa ro. Attu tosi asenna. Aja mo tapasibattu iyaro. Iyamo dua ero. Atte sibawa atto. Ya. Atte'na timutta, atto'na atitta. Tapasibattu iyaro. Ya. Jadi, iyaro limatta ro, limatta alena na bolo ulutta, watakkaleta, metto sibattu atitta. Mello ri Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi nalollo manengngi sininna dosana watakkaleta. Dosana batetta, dosana lahiretta, yello ri Puang Allah Ta'ala nalollo maneng kuro tiro. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya. Ini yang sangat penting ini. Bahwa sebelum tama Ramalang, tapassedia memenni ibadata, persiapan ibadah ini. Kemudian pakeatta. Iya. Tapassedia aga melo tapake matu makkasiang. Makanya ye, sebelum tama Ramalang, elli memenni waju baru. Bu, engkana waju barutta? Engkana ga? Engkana? Depa gaga? Pasa aga je matu ro? Pasa allekkuang dai. Degaga waju baru pallekkuang. Okko pangkajenne. Ya, okko rappa tello. Ya. Elli memenni waju sebelum tama Ramalang. Ellingengngi lipa lakkaitta sebelum tama Ramalang. Allingengngi songko lakketta sebelum tama ramalang. Allingengngi sujadang lakketta sebelum tama ramalang. Aja na lakketta bawang talling, idi tallingeng to aleta. Sibawa anakta. Anak-anakta iya. Tallingengngi matu songko baru. Allingengngi sandala baru. Allingengngi sujada baru. Pokokna tapalengkakiwi sebelum tama ramalang. Dengan syarat, yeku engka masagena. Yeku engka masagena. Engka duita. Yeku de gaga, anneani makkeda, "Puang, melo metokka kasi melli waju baru," nakke depa gaga. Iko Masjid Agung. 2 minggu yang lalu ada pengajian di Masjid Agung. Engka jamaah makkutana, makkeda, "De to garo magaga, Pak. Mala memang na makkekkewe, tapi ucicilli." Wedding mogaro to minro yolo. Karena seddepa gaga diku makkekkewe. Tapi yakin nasengnge, iko matu macai malleppe, napi sangke sewe. Engka naseng aseku koro, depa ni sangki. Ya, depa ni sangki ro. Yero nasaba apa mataro kede kai. Alli memang ni makkekkewe. Alli ni makkekkewe. De magaga tinreng. Nasaba magi, engka mo tappa mata. Engka mo tappa mata, engka mo matu, ko masangki matu ero insyaallah. Nah, iko masangki na matu insyaallah. Lawajani ro, walli wajukku ro. Ya. Jadi ko engka mo maka, engka masagena, alli memang ni waju makkekkewe. Alli memang ni songko baru. Iye tabe ananata iye. Iye ko tallingi songko baru ananata iye, tallingi sulara baru. Namo de tasuro lo malleppe, masana. Mattarawe jokka to. Namo de tasuroi. Namo de tasuro lo massempajang loro, lo massempajang mangribi berjamaah, jokka to. Namo de tasuroi. Magai, baju baru. Massongko barui. Massujada barui. Massandala barui. Weh. Jadi matu tallingi matu ya anak tamane. Tallingi matu songko baru. Weh, marennu matotu kesena naik tallingi songko baru. Magi palettukangi, ternyata mega tau, iyepa nawelli waju baru, iyepa nallingengngi lakkenna songko baru, iko melo malleppe. Macawepi malleppe, nappa melli waju baru, padahal engka mo duina. Tessamo riasengnge malleppe. Iyaro malleppe kan sisemmi. Sisemmi pake. Nasaba niatna melo metto malleppe. Iye ko purani malleppe matu magani. Nataroni. Yapo ko yelli makkekkewe, tapodang memenni lakketta. Deng, tapakei lo mabberjama iya. Deng sayang. Tapakei lo mabberjama iya wajajue. Magi napenting tapodangi, podangi lakketta makkaro. Weh, ternyata engka to iyaro lakkairo, iko ellingengngi waju baru, tuli nataro-taroi. De napakei. Itane ko benena. Magi de nakaita tapake wajutta. Kade malleppepi. Hela. Melo mettomi napake malleppe ero waju barunna ro. Melo ipake mabberjama ko ramalangi. Lettoi matu ero malleppe, lettoi ero. Tapoda metto lakketta, lettoi ero matu ro. Welling memang ni lima wajaju. Tapake lo mabberjama. Letto napake lo ku subui. Letto napake lo ku wenni. Kemudian, aja takkada mellika wajaju melo ipake mattarawe. Aja. Aga pale? Wellingengngi lakkekku wajaju, mellika wajaju, mellika pakeang, melo ipake mabberjama ko ramalangi. Makkero. Melo ipake mabberjama. Magai ternyata engka metto pale tau mannia, melo metto napake mattarawe. Iruntu ye. Iruntu ye kake ye. Engka pale tau ko ramalangi, iko lo masiji, melo mettomi lo mattarawe. De nassempajang issa. Mana kata issa, pura runtu iya. Iye mani nengka lao masiji, pura mani massempajang issa tauwe. Pura mani massempajang issa tauwe, nappa lao masiji. Melo maga, melo mattarawe. Jaji ero pakeatta ro, melo ipake mabberjama. Aja takkeda melo ipake mattarawe, melo ipake mabberjama ku ramalang. Nasaba magai, yero idi mana, pabberjama manenni. Jangan sampai engka mopa silessureng selletta, maladde napakalebbi sunnae. Maladde napakalebbi sunnae. De najampangi waji. De najampangi waji. Kada, magi je witaro. Yero kuele iro. Toli malaki mita wejenne kuele i. Aga tapegau? Make to melo massempajang duha. Raji massempajang duha. Kade maga memang ero sempajang duha ero. Kade ko massempajang duha ki. Malomo-lomo dalle e. Makkeda tette siaga to massempajang subuh? Kade de, de massempajang subuh ya. Massempajang duha ma. We, engka pale tau rajin massempajang duha, tapi de nassempajang subuh. Engka pa yase'na yero. Engka pa yase'na. Aga yase'na yero? Rajin lo malleppe. Rajin lo malleppe. Tapi de nassempajang subuh. Ye, de nengka nirita wettunna ramalang. Tapi sisenna leppe, malleppe, engkai. Engkai senta mele. Engkai. Malah, ini terjadi ini. Ini fakta ini. Engka masiji, engka masiji, mappuasa mopi siseng, mappuasa mopi siseng. Subuh terakhir. Subuh terakhir ramalang ero. Berarti engka mopa puasa. Engka mopa matu sempajang loro. Engka mopa matu sempajang asara. Engka mopa sempajang mangribi. Pas engka ka tama ko masiji, marukka tauwe. Magi na marukka tauwe? Magi na marukka tauwe, Pak? Utane koro panitia masiji. Ada anu, Pak. Malebba sujadani tauwe. Manengka malebba sujada tauwe na waseng engka mopa wenni matu. Jaji ero masiji penno maneng sujadangnge. Penno maneng sujada. Padahal mappuasa mopi, engka mopa puasa. Mappuasa mopi, engka mopa loro matu. Engka mopa asara, engka mopa mangribi. Itu biasa di ku masiji taye, ka wenni pi. Wenni pi nappa penno ye. Wenni pi. Ya apa ye depa? Subuh mopi. Subuh mopi penno memang ni. Weh. Aga nakajajai, penno maneng ni. Tapi sujadami mega. Makurang tau. Nah. Jadi puraku maccarama, ele ni ro wettu ero. Menre panitia. Ketua panitia. Deka, cenga kami to, panitia ye. Kada aga melo disampaikan, Pak, kada engka melo upudangi jamaah. Pengumuman kepada seluruh jamaah. Ilorengngi matu ye, meloki kerja bakti. Meloki mappel. Iyaro idi masyarakat e, tabantu panitia, meloki mappel. Melo manengngi pel masiji. Tega ngaccinga manenni tauwe. Pekka jasa melo mappel, Pak e. Nangka maneng sujada kada allegga maneng sujadamu. Sininna ero sujadang pura leppa allegga manengngi. Meloki mappel. Para salama. Tega aga sibu si tauwe. Sibu si tauwe, yala massedang. Jadi mega tau ye metoro alleppereng mana nawa-nawai. Alleppereng mi simata nawa kada melo malleppe mata tete. Tete siaga je malleppe. Te allepperengngi ne nakkutana. De nakkada. Tette siaga je tama subuh. Tette siaga ro tama tarawe, tette siaga tama sempajang isya. De nakkutanang iro. Alleppereng mi nakkutanang. Artinya adalah, iko matu ko ramalangi, amalangi, aja nasunna bawa taperhatikan. Magai, angkenna parellu e, angkenna matu parellu e luar biasa. Sisengngi massempajang subuh ko ramalangi, wekka 70 pi massempajang subuh saliwenna ramalang. Weh, luar biasa nih. Sisami massempajang issa ko ramalangi, wekka 70 pi massempajang parellu issa saliwenna ramalang. Tabe, perhatikangngi. Iyako puraki massempajang parellu issa, engka moko tu sempajang sunna koro, aja lalo, aja lalo tatinggalkangngi. Aja lalo de tapegau'i. Sempajang sunna aga narekko puraki massempajang issa? Sempajang sunna issa. Taperhatikangngi. Iko puraki massempajang parellu issa, sebelum mattarawe tauwe, sebelum mattaraweki, engka sempajang sunna aja lalo de tapegau'i. Aja kammana mattaraweki de tapegau'i, iya gaga iye. Aja kammana mattarawe de tapegau'i, iye. Sempajang sunna aga sanna? Yase angkena iye, nai tarawe. Yase angkena iye, nai tarawe. Sempajang sunna aga sanna ero? Sempajang sunna issa sanna. Sianrakang ero, wedding duanrakang, wedding patanrakang. Wedding duanrakang, wedding patanrakang. Nah, jadi idi mana masagena wettutta aja lalo de tapegau'i ero. Sempajang sunna issa sanna. Yasepi angkena nai tarawe. Yasepi. Aja kammana kade. Aja na pegau'i ero gagero. To mattarawe na. Yabbiangi tu. Yabbiangi makadde e. Yabbiangi anu masoli e. Naiya tarawe masoli e. Sempajang sunna e. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, narekko tamani matu purani mangaribi, na manessani tama ramalang, manessani makkeda ramalanni. Momponi, momponi, momponi ramalang. To melo na mello doang. To melo na mello doang. Aga melo ibaca? Nappagguruangngi gurutta. Iyena matu melo ibaca narekko labu essoe. Uppanna labuni essoe. Apakah sebelum maghrib atau pura mangaribi, tabaca laloi. Iyena perlu doangngi, nelorengngi Nabitta ibaca. Aga barakka'na perlu doangngi? Selama ramalang, narekko ibacai, selama ramalang, nalitutuiki Puang Allah Ta'ala pegau dosa. Nalitutuiki Puang Allah Ta'ala selama 1 tahun ke depan. Sitaung mangoloi, nalitutuiki Puang Allah Ta'ala pegau dosa. Weh, makanja ladde bacai. Aga ero? Tapakanjaki kelinganna. Ye. Ibaca makkeda, "Allahu Akbar." Takabbereki yolo. Nappaki makkeda, "Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamati wal islam wat taufiqi lima tuhibbu wa tarda. Rabbi wa rabbukallah." Nanti saya share ini doa ini di grupnya Tete Haji Polewali. Ini kemarin di rapat, makkeda kairo diangkat peta, gabungi okoro. Engka tu grup makkekke, grup Tete Haji Polewali. Di situlah informasi semua. Informasi, niga matu melo pengajian, ada informasinya di situ. Ini doa nanti ini saya share di grup ini. Jadi matu narekko tabuka HP-ta, langsung taita ero di grup Tete Haji Polewali. Grupnya Tete Haji Polewali ada doa, doa ketika masuk Ramadan. Nanti di-share ini. Allahu Akbar. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamati wal islam wat taufiqi lima tuhibbu wa tarda. Rabbi wa rabbukallah. Aga bettuanna iyaro? Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala kaminang maraja. Allahumma, e Puang, ahillahu alaina, poompo iye uleng loloe. Bil yumni, nasaba barakka. Wal iman, nennia teppe. Wassalamati wal islam, asalamakeng enrengnge asellengeng. Wat taufiqi lima tuhibbu wa tarda. Ketofa apatiruang ri anu mupoji nennia muporio. Rabbi wa rabbukallah. Puakku, idini Puang. Ya. Jadi makanja ladde. Insya Allah nanti saya share ini di grup ini. Mudah-mudahan kita bisa baca ini nanti ketika masuk Ramadan. Yang terakhir, engka surah matu ye, engka surah melo ibaca. Engka surah. Narekko tamani mangaribi, sebelum tama isya, engka surah melo ibaca. Surah aga iyaro? Namanya surah Al-Fath. Lebih 20, macam 30. 30 ayatna. Suratul Fatih. Engka tu ko karangi pammulana, "Inna fatahna laka fatham mubina." Tabaca iyaro. Iya, "Inna fatahna laka fatham mubina." Tabaca iyaro siddi surah. Siddi surah ibaca. Narekko tamani matu ye, pallawangenna mangaribie lettu issae. Bennengnge napala tauwe nabaca ilaleng sempajang. De nagaga pada kanja. Okko ilaleng sempajang nabaca iyaro surero. De nagaga pada kanja. Jadi narekko tapala iyaro pada alena tabe, alena Pak Haji. Tuli nabaca iyaro. "Inna fatahna laka fatham mubina." Ya, jadi napala ero. Jadi di mana engka hadir, narekko de tapalai, tabaca toni ha. Alaki akorang. Narekko tamani matu mangaribi, tamani mangaribi sebelum tama isya, alani akorang tabaca ero. Bismillahirrahmanirrahim. "Inna fatahna laka fatham mubina." Satu surah. Ya, satu surah. Insya Allah, nigi-nigi to baca ero, pada na ero, pelo doang ero. Nigi-nigi to baca, yelitutui ri Puang Allah Ta'ala. 1 tahun ke depan, yelitutui pole ri sengnge dosa. Nennia, sarekkoammengngi barakkani ri surero, malomo ipeko decengnge selama bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan apa yang sampaikan pada kesempatan ada berkahnya buat kita semua, dan mudah-mudahan rennutta, macawe ni tama Ramadan ya rennutta ye, mudah-mudahan itu rennutta, engka rennutta napake appalangi Puang Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan sininna amal engka napangatta Puang Allah Ta'ala pada bulan suci Ramadan dapat kita lakukan, dapat kita amalkan, insya Allah. Hadanallahu ajma'in. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum.